Jotono phung kaham tei khulumbaikha joto Tiprasa, Tipra hasteni joto lukurokno phung kaham tei khulumbaikha. Tini Facebook live o ma phaiphikha norok bai kwrwngnani bagwi. Ang duita topic no twi tini kwrwngna bagwi norok ma phaikha. Kaisa hwnkhe employer no twiwi, tei kaisa hwnkhe jara Tiprasani bagwi, Tiprasa wngtwi tei Tiprasani bagwi hamya samung khainai rokni bagwi. O duita topic no twi tini norok bai salainai phaimani. Employer rokno ang joto Tiprasani joto employer no koboknai. Chwng nugo khoroksa tei khoroksa khe transfer khlai laio, ba khoroksa tei khoroksa nasle transfer khlai laio. Chwng transfer khlai laiwi chini borok rok tamo mannai? Chini choba transfer khlai lainai choba ya. Chwng transfer khaimani chini movement ya. Chini movement wngkha Tiprasano mwthangnani movement. Boni bagwi ang norokno jotono sana muchungo. Chini movement wngkha chini Tiprasani machaya manwngya, chini Tiprasa 72 3 years chwng deprive wngmani no remove khainani masa chini movement. Hwnkhe ang jara Tiprasa tongnairokno mano kobogo. Chwng khoroksa tei khoroksa naslewi chwng transfer khailaikha hwnkhe chini tam profit manai? Tabuk romdi, IPFT BJP sorkar tongo, borok jolikha tei khoroksano transfer khairokha. Tabuk ADC haphang bo joli tei kaisa transfer khaikha. Hwnkhe sabo abo, bobo chini Tiprasa, bo chini Tiprasa. Hwnkhe chwng transfer khe tam manai? Kunu maya, hwnkhe ta haphang swlai teisa phaiphio na alka haphang. Borok khaiphio nai. Omo chini movement ba. Omo chini movement ya. Omo bai chini Tiprasa mwthangjago hai da. Abagwi ang koboknai. Government ni rules tongo ba, transfer to wngnai, jotono wnglainai hai se. Hai phano transfer ni tei game ta thwnglai di. Jotono kaham khe tonglainai nangthwng. Joto chini Tiprasa rok, sara Tipra no ang koboknai, jara employees khainai rok no. Haphang tongthwng, haphang kwrwi thwng. Ar jara employee tei tini hamya samung khai tongkha, bono government no bono marjar boknai. Omo se kobokmung tongnai. Hwnkhe tei chwng naidi, naslele transfer khlai lai chwng tamo man ba? Mungsa se maya bwle naimani. Kunu mankha hai da, maya kunu phano. Phung kaham, khachung, kha kwchang Debbarma. Hambai nono bo. Hwnkhe mono ang koboknai, sara Tipra ni Tiprasa rokno chwng transfer twi norok bokhorok chini movement ya. Chini movement le dopha mwthangnani bagwi, chini dopha rok machaya manwngya. Naidi, uansuk naidi chwng. Bwtharjak bo chwng bichar maya, rompherjak bo bichar maya. Omo tai bwswk bwswk chwng tongnai ba? A bagwi chwng omono twi se chwng uansugwi movement khaina nangmani. So norok khe transfer twi se movement, transfer twi se bokhorok mihimlai tongo. A bagwi transfer twi bokhorok ta mihimlai di. Ang mono koboknai. Jotono humble request khaio, onurodh khaio. Chini movement le dophano mwthangni movement se, transfer ni movement ya. A bagwi norok omo tei rokno twi game ta thwnglai di. Jesa phano sorkar tongthwng, mono twi norok ta, mono twi kuno aswk bokhorok kuthuk khe game ta thwnglai di. Omo kuno chukya, chini bai kuno profit phaiya dophani bagwi. Ar koboknai tei chini borok ono party khaio, ba ono party khaya, ba ono party khaio hwnwi chwng bono naslewi kaisa borok rugi gwnang, sugar gwnang. Omo tei rokno chwng hachal hachalo transfer khai rw naslewi personal problem ni bagwi chwng party o involve khlai bono hachal transfer khai ta manai ba. Bobo chini takhuk se. CPM khai tongthwng, BJP khai tongthwng, Congress khai tongthwng, Tipra Motha khai tongthwng, jephano party khai tongthwng. Bobo chini takhuk se bwle. Hwnkhe chwng Tiprasa, Tiprasa bahai khe hamjak lainai ba? Chini thani hamjakma phaiya wngkha hwnkhe chwng bahai khe kuchuk kanai? Chwng bahai khe thansa tongnai? Boni bagwino sao, chwng thansa tongnai hwnkhe chwng jotono ma hamjago, ma hamjaknai, hamjakmung tongkhe se chwng dopha mwthangnang. Transfer twi aswk kok saliya. Tabuk phaidi main point no. Kwbangma chwng nukha social media rogo ang nugo, tei ang sana muchungo mono. Tak TSP wngthwng, INPT hinwi chwng press meet rok khaima nugo. Mono tei kwbangma borokno salaio, phiyaba ang tini sanani baddo mono. Tini jara TSP hinwi kwtal khai ba INPT kwtal hinwi press meet khainai ang mono koboknai. Norok bo chini Tiprasa se. Norok khe tabuk alka khe INPT khaiwi norok le dopha mwthangwi manai hai da? Na nwng TSP hinwi kwtal khe khulogwi nwng khe dophano mwthangwi manai? Norok bubagra hai khe norok sacrifice de khai mano sadi. Tini norok bubagra hai khe nwng dophani bagwi norok MLA hamjakya, post position hamjakya khaiwi, dophani bagwi tini rang khoros khaiwi, dophani bagwi mokol muktwi kwlaiwi norok samung de khaikha? Khade khaimano norok? Norokni movement tamo? Norokni naharmung tamo? Dopha mwthangnani hwnkha hwnkhe one platform, one umbrella o tongna nangmani. Thik, wansugo, thik ase, ang chaya wngmano, Ram Sam Judumon jephano chaya wngmano. Abo bai to nwng kaisa kwtal party khuloknani kok ya. Kwtal party khulogwi ki nwng dophano mwthang mansinai? Omtai hwnkhe to nwng aswk bosoro nwng INPT tongkha, ba TSP tongkha, ba nini kwbangma party tongo. Khulok de makha ba, dophano mwthang makha? Bubagra hai wngmakha? Nwng bubagra hai khe norok dophani bagwi hamkrai khaimakha? No, ang tini nukya. So, ang kobongnai jara INPT wngthung, TSP wngthung, tabuk kwtal khe je press meet rok khaima nukmani social media o. Norokni obono withdraw khai norok thansani lama o. Thik ase norok movement khaikhe khaiya, norok nogo achugwi tongdi. Siklarokno jora rwdi. Siklarok tabuk kha thansawi dophani mwthangnani bagwi choba ongkhorwi tongo. O chobao norok logi rwdi. Omo se koboknai jara senior citizenship tongnai rokno. Tamoni hinkhe chwng sikla phandok chwng politics thwngna phaiya. Chini naharmung kaisa se bubagrani bisingtwi khlaiwi bahai khe chini dophano chwng phiyogwi kwlang manai. Angbo salsa thwinai, nwngbo salsa thwinai, jotono salsa thwinai borok wngma ba achai ma thwio. Phiya ba chwng thwinani swkang bumung kaham khai kwlang di jotono. Tamo hinkhe bubagra omono kobogo. Tini boni bagwino bubagra dophani bagwi bo tini sacrifice khaiwi tini ha lakh lakh rang khoros khaiwi phatarni borokno twi phaio. Nini phatarni borok tini CPM BJP naiya, kunu Congress BJP naiya bo. Nijini bagwi bo wansukya bo dophani bagwi bo sacrifice khaio. Omtai kheno tini bubagrano tini baireni churu, Tripura hasteni lukurok simiya, tini phatar hasteni teibo North East ni national, international bubagrano important riwi tongo. Hingke norok haino important tangwi rijakya ba? Ang norok hamya sana muchungya. Haphano badhokota ma sao je chwng rang puisano belai torjago chini bororok. Dophano kotor khe wansukya. Nwng kwtal party khulogwi rang kisa misa rwjagano, hingke nwng tamo manai ba? Kunu phano maya obo bai, kunu phano maya. Abagwino ang belai kheno kha dukho nango, chini borok siklarokno jora rwdi, tei jara senior citizen tongnairokno mono koboknai, politics ta thwngdi, politics bai chwng mwthangjakya, tamo khe gonotontro chwng, gonotontro raida ma thana bagwi chwng vote rok ma bachalaio. Abagwi to tini bubagra bo haino gonotontro bisingtwi khai chini dophano mwthang bagwi ta step to step nahar tongo. Tini bubagrano mostly important ri tongma hai khe chini Tiprasano mostly important ri tongo tabuk sabo phatar hasteni bororok. Hingke chwng bubagrano logi ma rwnai, bubagra hai kubui borokno chwng logi ma rwnai. Tini norok kwtal party khulogwi kunu maya, kunu profit phaiya norokni thani o. Dopha hamkrai mangla omo bai. Nwng ano hamya sawi, ang nono hamya sai chwng tam manai, kunu phano maya. Aboni bagwi norokno humble request khaio, ang onurudh khaio, please. Chwng kwtal party rok khulwi kunu phano phailiya, aboni one platform, one umbrella khe chwng tongna nangnai, thansa, tamo CPM hin, tamo BJP hin, tamo Congress hin, tamo TSP hin, tamo INPT hin, norokno joto se ang sao, norok je party khai phano, norok kok saimaya, dophani bagwi norok kirijak tongo kok sanani bagwi, jara national party khai tongnai, ang borokno bo kogo, jara BJP ni Janajati Morcha wngthung, jara CPM ni tamo Ganamukti Porishod wngthung, nini jekunu national party khainai rok mono kobongnai jara Tiprasa wngwi tongnai rokno, norok jodi ah jaga thangwi kok saimaya wngkha hwnkhe, chini bubagrani bagwi, chini bubagra jebebe tini openly kok sama hai khe norok saimaya wngkha hwnkhe norok siring khe tongdi, chini bubagra samung khaimano norok ta kebengdi, tamo hwnkhe norok khaimaya khe nogo achugwi tongdi, nini vote rwthai vote rwdi, tamo hwnkhe bubagra samung khaimano ta kebengdi. Nije to khaimaya khaimaya buino nosto khai tam khainai. Bubagrano kebeng khaimane nwng nije bo sak sak bo kebengmani. Nwng bubagrano kebeng khaimane nini Tipra dophano kebengmani. Nwng sak sak kebeng khaimane, bubagrano kebeng khaimane nini Tiprasa tei nini bwsa bwtwi nini busukno nwng kebengmani. Abo bagwi kobogo norokno ang humble request khaio, onurudh khaijago, please. This time chwng thansa tongnani jora se, thansani khorang khe belai kotor. Norok saimano, lai thangnai ya o 2023 ni assembly election o chwng thansani khorang bai khnawi tini Delhi government bo tini bubagra important ri tongo. Abo important ni rimani karon tamo chwng thansani bagwi se. Abagwino chwng thansa khe bubagra important tong khe chwng salsa success manai. Abo 100% sure and guarantee. Boni bagwi ang norokno jotono kobogo. Rabi Ranjan Tripura. Hambai nono ba, hambai, hambai. Boni bagwino kobogo chwng jora sopaikha chini, jora bisi leliya, chini dopha mwthangjaknani, tamo hwnkha hwnkhe tabuk o chini ADC manani swkango haino chini borokno oroi poroi khainai. Same tabuk bo haino chini dophano mwthangna bagwi mungsa ya mungsa bubar twi phainai tongo. A bagwi abono kebengna bagwi tini protike chini borokno ano tini rang bai paimaya, nono rang bai paimaya, tei khoroksano bahai khe rang bai phano bono alka party khuluk ri mano. O thinking hwnkhe national mind ni game. Omo thinking hwnkhe phatar hasteni borokni game. O game o chwng kwlwgwi phaina bagwi chini Tiprasa mwthangjakya. Boni bagwi chwng tabuk omtai thinking no khibiwi sudu waisa jora twi uansuk naidi je chini dophano ang kwthang, ang thwi thangnai, thwi thang phano, ang bura wngwi thwi thang phano, nwng bura wngwi thwi thang phano, bo bura wngwi thwi thang phano, ram sam jotono chwng thwi thang phano, chini o dopha mwthangjakha hwnwi chwng khunju bai mokol bai nugwi thangkha hwnkhe chwng thwi thang phano sorgo o chwng santi manai. Omo se oro uansuk di. Boni bagwino please ang norokno kobogo, chwng tabuk kuno party khlaiyawi one platform o Tiprasani yoksama jaga chwng himwi bubagrani bisingtwi khlai chwng dopha mwthang nangnai. Norok teibo kobok ang sana muchungo. Tini bubagra naidi, ADC jokhon 2021 o ADC nirbachon wngo, bini swkang Nutun Bazar oro jokhon BJP ni program wngwi tini phirok phuro tini a jaga o tamnai malgari bai tini BJP ni flag gwnang khe borok accident kwbangma borok thwikha, soi sat jono thwikha. A jaga bubagra tini Ompurni Sobimura side o kaisa para tongo, a para thangwi bo tini BJP nukhungni borokno rang rwui bo chubaui tini bini bwsa bwtwino Shillong twlangwi phwrwngwi tongo. Bo to CPM BJP nailiya dophani bagwi. Tini dophani bagwi aswk khlai tongo bubagra. Dophani bagwi aswk sacrifice khai tongo. Hwnkhe nwng chikonsa manwi ni bagwi se nwng tini post position ni bagwi se nwng kwtal party khulok sinai. Hwnkhe nwng kwtal party khlai tak president makha. Kwtal party khlai ni secretary makha. Kwtal party khulogwi nwng tini member makha. O member mama bai nini dopha mwthangjak manai? Ma de mano sadi. Sure de guarantee tong nini thani bo. Je guarantee tong khe nono Delhi government bwswk important rwkha. Phatar haste borok nono bwswk important rwkha. Ar je manwi no tini important riya hwnkhe nwng abono twi nwng aswk Tiprasa ore pore khai tam manai. Abagwino ang norokno kos kobogo request khaio, amtai rokno ta uansuk di, amtai rokno khibiwi kaham uansuk di, please. Thwinani swkang bumung kaisa le khai kwlang di. Dophani bagwi ang bo dophani chobao tini thansani lamao ang tongo. Tamo hwnkha hwnkhe borok munisu ba, chini borok kwrwi borok ba rang puisa bai chwngno painani bagwi onek chesta khaio. Abo bagwi chwng rang puisano belai torjakmani bagwino bohok kaisani bagwi chwng dera laio. Abo bagwi o bohok kaisano chwng important riyawi dophani bagwi uansugwi chwng joto thansa khe himna nangnai. Ebong bubagra sacrifice khaima hai khe bubagra hai wngmaya phano bubagrani je bini hamjakmung, bini khairokmung, dophani bagwi aswk bo sacrifice khaimani jagao chwng bisiya 100 ni bisingo chwng 50% sacrifice khaina bagwi ang kobogo joto sara Tripura ni Tiprasa lukurokno. Abagwi please hambai request khaio, sacrifice khainani chwng swrwngmaya sak chini dopha mwthangjakya. Abo every leader no ang koboknai, sacrifice khainani ma swrwngnai, dopha mwthangnani hwnkhe sacrifice se. Tamo hwnkhe ang wngya phano nwng wngkha hwnkhe nwng phano ani dophani bagwi kok sathwng chini logi tongo. Amtai kheno chini bubagrano chwng joto logi manai thansa khe chwng bubagrano bisas ma nangnai, bubagra se puito, karon bubagrano tini rang bai paimaliya, promon wng thangkha, bubagrano post bai paimaliya, proof wng thangkha. Hwnkhe mo tahai post kotor kotor bubagra rang bai paimaya jat manno se tini sacrifice, bubagrano sacrifice khai kha hwnkhe chwng proja wngwi chwng tangwi sacrifice khai maya wngnai ba? Tini raja se sacrifice khai tongkha, chwng sacrifice khainani bagwi tangwi chwng maya wngnai ba? Chwng sacrifice khai mano. Abo chwng jotoni bwkhao chwng ma uansuknai, ang Topon Debbarma, ang sacrifice khainai. Nwng Ram Sam Jodu Modu, ang bo sacrifice khainai hinwi norok bo uansuk kha hwnkhe bwkhao chwngno kebo paimaya, kebo chwngno painai miya. Aphuru hwnkhe chwng thansa tongnai, aphuru hwnkhe chwngno kebo narwk manliya, aphuru khe chwng 100 to 100 success wngnai ni wngnai omo. Abagwi se jotono no post position, rang puisa no everything sacrifice khai di, suru kaisa uansuk di, ani Tiprasa, ani dophano ang kwthang tongsak phiyogwi kwlangnai, bubagrani bisingtwi logi rwnai, abo uansugwi chwng himkha hwnkha hwnkhe, bubagrano logi rwkha hwnkhe chwng 100% 100 sure rwnai. Tei humble request khainai, coming 14 October o chini kotor mass gathering, Tiprasani mass gathering, aro kwchak kuphur BJP, CPM, Congress hwnwi norok joto phailai di, phailai chwng thansani lama phunugwi chwng Delhi government o chwng message rwnai mano. Naidi chini Tiprasa rok joto Greater Tipraland chwng nangwi tongo, Greater Tipraland ni bagwi somorthon joto tongo, hwnkhe bubagra teibo chini phan manwi chini dophani bagwi bo kok sai manai. Abagwi se norok kobogo, ar jara tini National Party khai norok dophani kok sai maya hwnkha hwnkhe bubagrano ta kebeng di, karon bubagra sai tongthani, sai tongma jaga o nwng kebeng kha hwnkhe bubagrani busu wngwi ta bacha di. Karon chini bagwi busu wngnai, dophani bagwi se busu wngnai. Abagwi jera dophani bagwi kok sai maya, bar samung khai maya, abagwi bubagrano 100% sanani sujug ridi, bubagra samung khaimano ta kebeng di, abo request khaino ani kokno orono kholopnai, norok jotono kaham kwrwng tongbainai, tongbaithwng, ang ba Mohadevni thani o Ong namung sibai hini ani kokno orono kholopnai, Ishwar ni thani mono diyainai, ba Mahadev chwngno jotono Tiprasano datino phiyokna wngthwng, tei bubagrani bising twi khe chwng dopha yoksama manai, datino manai, tamo khe chwng thansa ma tongnai, thansa chwng tongya wngkha khe chini dopha mwthangjak glak, abagwi kwchak kuphur hini abwi, jephuru dophani bagwi kok sana phuru wngkha khe party no pogwi dophani bagwi kok sadi. Abagwi joto Tipra Motha ni wngthwng, BJP ni wngthwng, Congress ni wngthwng, CPM ni wngthwng, onano party ni wngthwng, dophani bagwi kok sana nang phuru wngkha khe party no pogwi dophani bagwi joto thansa khe kok sadi, je jaga dopha mwthangjak sinai, hingkhe aphuru party no pogwi dophani kok sadi, nangkhe party no yakarwi rwdi, taboni dophani bagwi kok sadi, party le permanent ya, dopha le permanent, o permanent wansuk hangkhe nini bongso bo mwthangjaknai. Jotono hambai tei khulumbai kha, ong namung se, Joy Baba Bholenath, ong Mahadev.